LEITRABI TEAM bu yengbiru singbu ahanbada kokno lakrum jari aduga ngasi Ningol Chakouba lakpasida Ningol singbu yaife paujal pizari happy Ningol Chakouba Anongtada iracha sing kurum jari ngasi hianga gini ni panba Ningol Chakouba numina lakpasida kangai pakta leriba Ningol kaya amadi awaba koktriba mayam ama lerangdini adu hariba ngasigi Ningol singi numin sina lakpasida awaba sing adu loikiduna hena nungai yaifaba Hanagum tangdu leitaba kangai pak ama amuk pura po orasanu haina yaifa paujal pizari yaifre yang ngayon ninipan ba Ningol Chakouba lakpasida Ningol mi bisingu yaifa paujal pizari yang ngayon ninipan ba Ningol Chakouba happy Ningol Chakouba Mayam masih pungsi amnusi fokusnya irang lang ado Mayam happy Ningol Chakouba yaifa minerase Ay siya, ngasi di ko sa kiziluri. Ay bu, napamnang ta sa sira. Natraga, Chakouba na sa sira ne. Happy Ningol Chakouba. happy Ningol Chakouba ngasigi classmate na akoy bu Chakouba duna yaifa thoni pibi duna ngasi akoy ma harau sak saba se yam nungai jai mayam gi su nungai nang guni tabu tabu lik kem dele ba isi naw mayam gi khalu gi nungai te tabu akoy gi oina team gi tori posidi kase na hai matam da yang tang tabu tabu ne yam tang tabu tabu ni ngasi akoy harau harau ngasi ka tang pang tabani lan ama lei gre corona lei gre ma lei matung da akoy pikna chimja bani mayam ni biyo yam nungai kare ma nungai leite aroi bada happy Ningol Chakouba ai biết ulam kia bạn hai rồi Ningol Chakouba ni dia ka ngai di than bana ba giang hao ấy dau am ibung me Chakouba se hau ban pin zari happy Ningol Chakouba yam nungai sak sabi yo sa zari Sisi bu pilih sing Ningol Chakouba si Zhang Ju Hawi happy Ningol Chakouba Ningol Chakouba lakpasida Ningol singa yaifa nungai paujal pizari happy Ningol Chakouba happy Ningol Chakouba Mayam tahi sigi Ningol Chakouba lakpada lamdam sigi Ningol oi bisingu naw chanaw ai haki mai kai dagi aphaba nungai ba yaifa ba paujal pizari Mayam puna mapune Ningol Chakouba go mariwa nane Mayam puna makane Ningol Chakouba gi wisu pizari do aisune Ningol Chakouba laksari ibu ibu Mayam na ko bitana kudon po sine tamengo ado kudon po tadi dimantau na roisi api bato lauta bani kino happy Ningol Chakouba from LEITRABI team Ngasigi video sidi akoigi dance performance sama yengminarase performance ase akoina Padmaratna English School da akoina sil Golden Jubilee handak pangthoki aduda akoina performance bizabani school asida aise class angang oringidagi 10 baw tam tarai aduga 2005 ta metric thabane aduga after 22 years haitare amuk hallaga ngarang nahan October gi date 9 sida performance bizarubani auna aduga sahi mayamgi matungna sumaina akoina tamjarakpa school da amuk hana performance piba ngambase tanja phangjabase hainingai ni tana nungai jai oja singbu madam Samila hoi adagi atai oja sing aduga sir principal hoi bu hainingai tana thagatsari aduga school sida aina mahi masing khak tana tana art ki line sanga kiba inot hapira kiba se school si yamna chawraba keno ma oi oja singna yamna support tawraga na hawai anga oi ngai dagi yamna interest hapira kibani aina ahan ba stage kaga perform togi basu 1999 angang yam budi oi adda school sida ahan bani adagi mathang sum tawraga 2005 kokta metric thaw pa ka tawjai adong sigi videos yengminarasi akoigi yamna emotional oi ba yamna sijaba tangkak ama habadu oi khare
चहीदे वीडियो नमहौद्रे अदो फोटो सिमा उच्चरी अइना सार्स महिक साखिबगिने मथंग असिदि अइना थोइदोक हेंदोकना सक ताक्त्रसु यारबा कांगु ngaktane खोगे मणिपुर फिल्म इंडस्ट्री दा अचौबा मफम अमसु कंदुना लेरबा अदुगा खोगे मणिपुर दा अमसु मणिपुर वांगबदा पांथोकपा अचौबा फंक्शंस प्रोग्राम क्यारसु अदुम प्रेजेंट तौदुना लाक्लबा मैम कना मांगे So, Lotuksari LEITRABI TEAM. Toge LEITRABI TEAM asibu present to be artists in the Bimol Chandra, Ras Kisan, Apan, Vijay, Now, Kisan. So please welcome LEITRABI party. Let's rock. 5, 4, 3, 2, 1. Come
Wow. Thank you, Parody Party, once again. Yamna Pazaraba, Jagoi present or Magidokta, Hana Takachari. Aduga, Nasigi Pambiriba Satra Satri Singna, Kambiga Davaso, Hojikta present or Liba Parody, Gi artisting Asisu, Nakui Dona, School Sida Tamakiba, Nakuki Senang Actani, Aduna, Amuka Namakuki Damakta Kubak Home Tang Nizari.